নমস্কাৰ চেনেললৈ আপোনালোকক স্বাগতম জিঅ'গ্ৰাফিৰ ডিসকাশন সিৰিজত আমি ইতিমধ্যে এটা চেপ্টাৰ কমপ্লিট কৰিছো আৰু এই কিতাপখিনি মানে এই যিখিনি টেক্সট আপোনালোকে দেখিবলৈ পাইছে আমি NCERT টেক্সট বুক ফলো কৰিছো এই চেপ্টাৰটোত আমি ল্যাটিটিউড আৰু লংগিটিউডৰ ওপৰত বেছিকৈ ধ্যান দিম so in this chapter we are going to concentrate more on latitude and longitude. Now, in the previous chapter, means in the previous lecture, you have got that our planet Earth is not a sphere. It is slightly flattened at the north and the south pole and bulk in the middle. Now, globes may be varying size and types. Big ones we cannot carry it easily. Small pocket globes, globe-like balloons that can be inflated and are handy and carried with ease. So the globe is not big. কবলৈ গলে আমাৰ যেটো গ্লোব হয় এই গ্লোবটো প্ৰথম কথা যে এইটো সম্পূৰ্ণ ঘূৰণীয়া নহয় পোলস কিটাত ইয়াৰ শেপটো অকমান ডিফাৰেন্ট হয় and also it is difficult to describe the location of a point on a sphere like the earth. Now the question arises as how to locate a place on it. We need certain points of reference and lines to find out the location of places. পৃথিৱীখনৰ ওপৰত পৃথিৱীৰ নিচিনা এটা গ্লোবৰ ওপৰত যিকোনো এটা লোকেশন বুজাবলৈ আমি ইমান সহজ নহয় তাৰ কাৰণে আমি কিছুমান এক্সট্ৰা points আৰু lines of reference কৰিব লাগিব. Now you will notice that a needle is fixed through the globe in a tilted manner and that is known as axis. যদি গ্লোবটো এতিয়া আমি কলো ডাঙৰ গ্লোব লব পাৰা সৰু গ্লোব লব পাৰা যিকোনো এটা গ্লোবৰ কথাই যদি কওঁ এই গ্লোবটো যদি ভালকৈ লক্ষ্য কৰে ইয়াৰ থ্ৰোৱেদি মাজেদি এটা এক প্ৰকাৰৰ এটা কি হৈ গৈছে এটা এক্সিস পাৰ হৈ গৈছে. Now 2 points on the globe through which the needle passes এই দুইটা পইণ্ট যেটো থ্ৰোৱেদি এই এক্সিস ডাল মানে এই নিডল ডাল পাস হৈ গৈছে তাক আমি কওঁ নৰ্থ পোল এণ্ড সাউথ পোল. The globe can be moved around this needle from west to east just as the earth moves. আৰু এই যে তোমাৰ এক্সিস ডাল এই এক্সিস ডালৰ সাপেক্ষত আমি কি কৰিব পাৰো এই আমাৰ গ্লোবটো ঘূৰাব পাৰো ৰাইট আৰু কিন্তু এটা আমি কিহৰ পৰা কিহলৈকে ঘূৰাইছো ওয়েস্ট টু ইষ্ট ঘূৰাব পাৰো ৰাইট সো পৃথিৱীৰ এটা সম্পূৰ্ণ ৰেফাৰেন্স এই গ্লোবটো পৰা পোৱা গৈছে. Now the real earth has no such needle কিন্তু এটা আমি ৰেফাৰেন্সৰ কাৰণেহে এই পাৰ্টিকুলাৰ নিডল কনসিডাৰ কৰিছো কিন্তু আমাৰ পৃথিৱীখনত তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো নিডল নাই কিন্তু এই এক্সিস ডাল যাৰ থ্ৰোৱেদি পৃথিৱীখন ঘূৰে সেডালক আমি মানি চলো এডাল ইমাজিনাৰী লাইন কনসিডাৰ কৰি সেই এক্সিস ডাল মানি লওঁ sorry another imaginary line running through the globe divides it into 2 equal parts and this line is known as equator. The northern half of the earth is known as northern hemisphere and the southern half is known as southern hemisphere. এই যে এক্সিস ডালৰ কথা কলো এডালটো এক্সিস পালে আৰু এনেকুৱা ডাল এক্সিস আমি লব পাৰো এনেকে ঠিক এনেকে আপোনালোকে মাউজৰ পইণ্টটো মন কৰিব আৰু তেতিয়া সেই ডালে পৃথিৱীখনক দুভাগত ডিভাইড কৰিব 2 ইকুৱেল পাৰ্টছত আৰু সেই এক্সিস ডালকে সেই লাইন ডালকে আমি কি কওঁ ইকুৱেটৰ সেই লাইন ডালৰ ওপৰৰ নৰ্দাৰ্ণ হাফটোক আমি কওঁ নৰ্দাৰ্ণ হেমিস্ফিয়াৰ বুলি আৰু সাউদাৰ্ণ হাফটোক আমি কওঁ সাউদাৰ্ণ হেমিস্ফিয়াৰ. They are both equal halves. Therefore, the equator is an imaginary circular line and is a very important reference point to locate places on the earth. All parallel circles from the equator up to the poles are called parallels of latitude and latitudes are measured in
ডিগ্ৰী এই যে আমি ইকুৱেটৰডাল ললো ইকুৱেটৰৰ ওপৰত নৰ্দাৰ্ণ হেমিস্ফিয়াৰ আৰু তলত সাউদাৰ্ণ হেমিস্ফিয়াৰ পালো আৰু এই ইকুৱেটৰডাল লাইনৰ প্যাৰেলেলত এনে বহুত আৰু লাইন আমি ড্ৰ কৰিব পাৰো দেখা পাইছে এডাল ইকুৱেটৰৰ প্যাৰেলেলত আমি বহুত লাইন ড্ৰ কৰিব পাৰো আৰু এইবিলাকক আমি কওঁ ল্যাটিটিউড বুলি আৰু এই ল্যাটিটিউড বিলাকক ডিগ্ৰীৰ জৰিয়তে মেজাৰ কৰা হয় The equator represents the 0 degree of latitude কাৰণ ইকুৱেটৰটোৱে সমানে দুভাগ কৰিছে ইকুৱেটৰক আমি 0 ডিগ্ৰী বুলি কনসিডাৰ কৰো 0 degree latitude বুলি কনসিডাৰ কৰো since the distance from the equator to either of the poles is 1/4 of a circle round the earth it will measure 1/4 of 360 degree that is 90 degree thus 90 degrees north latitude marks the north pole and 90 degrees south latitude marks the south pole. আমাৰ ইকুৱেটৰৰ পৰা কি হৈছে যে বাকি বিলাক তোমাৰ পোলস আমাৰ যিকিটা পোলস আছে তাৰ ডিসটেন্স 1/4 of a circle বুলি আমি মানি লব পাৰো যদি 1/4 সার্কেল হয় তেনেহলে আমি জানো যে সার্কেলত কিমান ডিগ্ৰী থাকে টোটাল 360 degree so 1/4 is now how much 90 degree okay so 90 degree north latitude marks the north pole and this 90 degree south latitude marks the south pole as such all parallels north of the equator are called north latitudes and all parallels south of the equator are known as south latitude so এইডাল latitudeক লৈ পেলাই ইয়াৰ ওপৰত যিমানখিনি আছে এইখিনিক আমি north latitudes বুলি কম আৰু ইয়াৰ ইকুৱেটৰৰ তলত যিমানখিনি আছে সেইখিনিক south latitude বুলি কম মানে যেনেকৈ ইয়াত দেখা পাইছো আমি 20 degree north 40 degree north 60 degree north 80 degree north and 90 degree means 90 degree north means north pole similarly 20 degree south 40 degree south 60 degree south and last we have south pole clear so ekhini hoy goise we got it right now important parallels of latitude besides the equator 0 degree the north pole 90 degree north and south poles 90 degree south there are 4 important parallels of latitude এইবিলাকৰ উপৰিও we have to consider other parallels of latitude and they are just a minute now you can see this diagram tropic of cancer আমি কলু যে আমাৰ যেটো ইকুৱেটৰ আছে আৰু নৰ্থ এণ্ড সাউথ পোল আছে তাহাতৰ প্যাৰেলেল কিছুমান ল্যাটিটিউড হেগিটাৰ ভিতৰত প্ৰথমতে আমি ক'ব বিচাৰিছো ট্ৰপিক অফ ক্যান্সাৰ দ্যাট ইজ 23.5 or 23.5 degree north এডাল দেখা পাইছে 23.5 degree north then topic of Capricorn 23.5 degree south then Arctic circle 66.5 degree north then Antarctic circle that is 66.5 degrees south so you have to remember that this is equator 0 degree then tropic of Cancer 23.5 degree north tropic of Capricorn 23.5 degree south then Arctic circle that is 66.5 degree north and Antarctic circle that is 66.5 degrees south. So these are important latitude, parallel latitude. Now let's come to the heat zone of the earth. Heat zones of the earth, the midday sun is exactly overhead at least once a year on all latitude in between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. And this area therefore receives the maximum heat and is known as torrid zone. Midday sun is কি বুলি কৈছো এই যে দুটাল আপোনালোকে দেখিলে Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn মাজত যেটাল আমি দেখিছো torrid zone right just
এই তড়িৎ জোনৰ কথা আমি কি বুলি কৈছো ইয়াত বহুত প্ৰকাৰৰ মানে কি বুলি ক'ব বহুত বেছি হিট ৰিসিভ কৰে আৰু কাৰণ midday sun is exactly overhead at least once a year on all the latitude in between this tropic of Cancer and tropic of Capricorn হেতু কাৰণে ইয়াত বহুত বেছি হিট ৰিসিভ কৰে হেয়ে এই ৰিজনটো কওঁ আমি তড়িৎ জোন মনত ৰাখিব তড়িৎ জোন মানে ট্ৰপিক অফ ক্যান্সাৰ এণ্ড ট্ৰপিক অফ ক্যাপ্ৰিকনৰ মাজৰ জোনটোক আমি কৈছো The midday sun never shines overhead on any latitude beyond Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. The angle of the sun's rays goes on decreasing towards the pole, and as such, the areas bounded by the Tropic of Cancer and the Arctic Circle in the northern hemisphere and Tropic of Capricorn and the Antarctic Circle in the southern hemisphere have moderate temperature and so they are called temperate zone. আমি জাস্ট কলো যে তড়িৎ জোনটো যত নেকি এবাৰ মিড ডে সানটো আহে বছৰৰ ভিতৰত এবাৰ সো এই টপিক অফ ক্যান্সাৰ আৰু টপিক অফ ক্যাপ্ৰিকনৰ প্যাৰেলেল ভিতৰত থকা প্যাৰেলেল লেটিটিউড বিলাকত গৰমটো বেছি হয় কাৰণ আমি কওঁ তড়িৎ জোন কিন্তু টপিক অফ ক্যান্সাৰৰ পৰা আৰ্কটিক সাৰ্কুললৈকে again টপিক অফ ক্যাপ্ৰিকনৰ পৰা এন্টাৰ্কটিক সাৰ্কুললৈকে ইয়াত টেম্পাৰেচাৰটো সিমান বেছি নহয় ৰাইট আৰু এই টেম্পাৰেচাৰটো মডাৰেটলি থাকে কাৰণে আমি এই জোন বিলাকক কি জোন বুলি কওঁ টেম্পাৰেট জোনস Now area lying between Arctic Circle and northern pole or North Pole in the northern hemisphere and Antarctic Circle and the South Pole in the southern hemisphere are very cold হ'বই নালাগে কাৰণ যেতিয়া আপোনালোকে এন্টাৰ্কটিক সাৰ্কুলৰ পৰা সাউথ পোললৈকে চাম বা আৰ্কটিক সাৰ্কুলৰ পৰা নৰ্থ পোললৈকে চাম এইখিনি জায়গাত সূৰ্যৰ পোহৰো কম পৰিব আৰু এইখিনি বহুত বেছি ঠাণ্ডা হ'ব It is because the sun does not rise much above the horizon therefore its rays are always slanting and provides late shade সেইটো কাৰণে এইবিলাক জনক আমি কওঁ frigid zones বা very cold zones বুলি কওঁ সো ৰিজনস কিটা আমি মনত ৰাখিব লাগিব আজি ৰিজনস কিটাৰ ভিতৰত তড়িৎ জনৰ কথা গম পালো টপিক অফ ক্যাপ্ৰিকন আৰু টপিক অফ ক্যান্সাৰৰ মাজত দেন টেম্পাৰেট জোন আৰ্কটিক সাৰ্কুলৰ পৰা টপিক অফ ক্যান্সাৰ এণ্ড টপিক অফ ক্যাপ্ৰিকনৰ পৰা এন্টাৰ্কটিক জোন দেন আমি গম পালো ফ্ৰিজিড জোন যোনটো নেকি আপোনালোকৰ আৰ্কটিক সাৰ্কুলৰ পৰা নৰ্থ পোল এণ্ড এন্টাৰ্কটিক সাৰ্কুলৰ পৰা সাউথ পোলৰ মাজত আছে লেটিটিউডৰ কনসেপ্ট ক্লিয়াৰ যেতিয়া আমি আহো লংগিটিউডলৈ what are longitude to fix the position of a place it is necessary to know something more than the latitude of that place you can see for example that Tonga Islands in the Pacific Ocean and Mauritius Island in the Indian Ocean are situated on the same latitude that is 20 degrees south Now, in order to locate them precisely, we must find out how far east or how far west these places are from a given line of reference running from the North Pole to the South Pole. And these lines of references are called meridians of longitude and the distances between them are measured in degrees of longitude. কাৰণ latitude to একেই থাকিব পাৰে বহুত জায়গাৰে তথাপিও তাহাঁতি বেলেগ বেলেগ লোকেশনত আছে ৰাইট সো অকল আমি লেটিটিউডৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰি পেলাই এটুকুৰা জায়গাৰ লোকেশন প্ৰপাৰলি দিব নোৱাৰো সেইটো কাৰণে আমি কি কৰিব বিচাৰো এডাল এনেকুৱা ইমাজিনাৰী এক্সিছক কনসিডাৰ কৰি পেলাই সেই ডালৰ পৰা কিমান দূৰত আছে এইডাল এক্সিছডাল কি বুলি কৈছো আমি মেৰিডিয়ানছ অফ লংগিটিউড বুলি কৈছো আৰু সেই ডালৰ পৰা কিমান ইষ্টত বা কিমান ওয়েষ্টত আছে তাক আমি উলিয়াব পাৰো আৰু সেইডালকে সেই লাইন অফ ৰেফাৰেন্সকে আমি লংগিটিউড বুলি কওঁ আৰু এই লংগিটিউডৰ ডিসটেন্স খিনি ডিগ্ৰীজ অফ লংগিটিউডত মেজাৰ কৰো each degree is further divided into minutes and minutes into seconds and they are semicircles and the distance between them decreases steadily polewards until it becomes zero at the poles where all the meridians meet মানে কি হৈছে প্ৰতিটো ডিগ্ৰী কাকো মিনিটছৰ পৰা সেকেন্ডত ডিভাইড কৰিব পাৰো এইবিলাক সেমি সাৰ্কুল হয় আৰু ডিসটেন্সটো ডিক্ৰিজ হৈ থাকে
যেতিয়া নেকি আমি পোলৰ ফালে আহি থাকো আৰু একেবাৰে 0 হৈ গৈ যেতিয়া পোলত মিট হয় unlike parallel of latitude all meridians are of equal length thus it was difficult to number the meridians hence all countries decided that the count should begin from the meridian which passed through Greenwich where the British Royal Observatory is located and so this is known as prime meridian কাৰণ meridian বিলাক সমান হয় latitudeৰ নিচিনাকৈ বেলেগ বেলেগ দৈৰ্ঘ্য নহয় ৰাইট এটো কাৰণে এডালক আমি কনসিডাৰ কৰিলু যিডাল গ্ৰীনউইচ চহৰৰ মাজেদি গৈছে আৰু তাক আমি prime meridian its value is 0 degree longitude and from it we count 180 degree eastward as well as 180 degree westward prime meridian not 0 degree longitude hobo aru tar pora ami eastward 180 degree count koribo paru ba westward to 180 degree count koribo paru the prime meridian and 180 degree meridian divide the earth into two equal halves and the eastern hemisphere and the western I mean northern hemisphere and southern hemisphere latitude or hapekhot palu teneke longitude or hapekhot eastern hemisphere or western hemisphere ase therefore the longitude of a place is followed by letter E for east W for west it is however interesting to know that 180 degree east and 180 degree west meridians are on the same line কাৰণ এপিনৰ পৰা গৈ পেলা লাষ্টত গৈ পেলা কেডালতে পাবগে ভালকে যদি লক্ষ্য কৰে আপোনালোকে now look at the grids of the parallels of latitude and meridians of longitude on the globe you can locate any point on the globe very well কাৰণ যত longitude আৰু latitude এ কটাকটি কৰিছে সেই পইণ্টটো পাই গলে আমি যিকোনো জায়গা ভালকে কনসিডাৰ কৰিব পাৰিম for example Dhuburi in Assam is situated in 26 degree north latitude and 90 degrees longitude. Find out the point there where these two lines cut each other. That point will be the location of Dhuburi. Like our Ohomor Dhuburi khono jodi kotha lo 26 degree north latitude aru 90 degree east longitude ase. North latitude mane uporle, east latitude mane etu side. Right? So সেই point দুটা 26 degree north latitude and 90 degree east longitude যদি পাই যাও তেনেহলে সোনকালে আমি কি কৰিব পাৰো সেই ধুবুৰী লোকেশনটো পাই যাব পাৰো right to understand this clearly draw equidistant vertical and horizontal lines on a paper label the vertical rows with numbers and horizontal rows with letters draw some small circles randomly on each point where these horizontal and vertical lines intersect each other name say A B C D now this vertical lines represents vertical gom paise no egidalok vertical buli ko egidalok horizontal buli ko this vertical lines represents east longitude and horizontal lines represents north latitude so A is located here B degree north latitude and 1 degree east longitude okay B degree north latitude and 1 degree east latitude eneke jodi ami C kotha ko ki hobo C degree north latitude but 3 degree east longitude okay so I hope you can understand now right now ekhinite azir class to hamorni maisu aru alop ase longitude aru latitude or uporot hekhini ami next class ot discuss korim aji karone apnalokolo etai question thakil define longitude and latitude aru meridian prime meridian ami kiman longitude ot ko prime meridian buli hetu apnaloke janabo okay so azile imanote আকৌ আমি নতুন ক্লাছত এটা লগ পাই আছো নতুন ক্লাছত সোনকালে এখিনি ভালকৈ পঢ়ি যাওক প্ৰিপেয়াৰ কৰি যাওক সো বাই বাই টেক কেয়াৰ জয় অসম